Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Uhlelo mgabade ziyasho maskani kuziyoba shuthu. Sinibengele sinamukele kumsakazo uDumo 71.4 FM. Igama lami nguPatrick ngadlala enkandla esigudisa amagwaza. Mina ngonxelela isikhundla khonje esingesola license wethamela umabhala ishilo ofakazi sikulo uDumo 71.4 FM lapho khona suke sigijima khona neingoma zikaMaskandi ezimnandi kakhulu. Kodwa ke namhlanje sithe ake sithi ukushintsha ke sinijabulise ngendlela ehlukile. Njengamanje ke ngani zakwethu sithe ake siqhathe nje inkonzi kaMaskandi ishane ngehawu ziziyochithana. Asiyiphazamisi ngoba ukuphazamisa ingoma noma ukukhuluma ngengoma esadlala kudala amazwi okuchema, kudala amazwi abhedayo noma amazwi azogxeka. So sithi nje ayibhulane nje ngehawu kojaja abalandeli noma kojaja abalaleli bomsakazo uDumo 71.4 FM. Azisho ihawu phezulu kwehawu siqhathile insizwa ngizoyizwela nini ukuthi oba uma kwenzekile waba nenhlanhla mhlambe ke wakwazi ukuthi usithole sise online, wakwazi ukuthi usibhalele kuyiposta ezohamba nelink ezobipostwe lapho ku Facebook, usibhalele ukuthi wena mhlambe uthini ngalokuqhathwa kwalezi ingoma eziqhathiwe njengamanje. Kulula nje kakhulu usearcha uDumo FM kulo ipage ku Facebook bese ungena bese ubona ilink ezobe ipostwe njengamanje bese ukwazi ukuthi bese ucomment ke kiyo ke so bese sikufunda. Noma futhi ungakwazi ukuthi usende ku WhatsApp ubhale kodwa ungayisendi voice note, ubhale ku WhatsApp so bese sifunda khona lapha emoyeni ukuthi ngabe wena uthini ngalezi insizwe eziqhathiwe ishana ngehawu. Into sofisa uyilandele noma uyilalele noma uyiunderstand ukuthi uma ngabe iqhawe libonga isikhathi esithi kakhulu so bese sidlula kwenye ingoma ngenxa ke yesikhathi. Umsamo ngaphansi. Ubethesa kancane lokho kodwa wathi singenela lokho phathi
usekele ngalowo mathupha kanti lo mathupha waqotha ngisho uthatha umhlekazi nawe uyofika kusekele ngalowo mathupha ikuze encane lino yonke umuntu ophekayo ngoba lokhu madoda kuyalifuna naye kusebenafisela isize mnyama emhlophe ngenhliziyo nangemsebenzi yayo umfundisi osanda efaka phansi abanye bathatha begqoka ibhathu udabheli intombi ethanda uyise nonini ihlahla sancala simile emva komuzi ehlala kathi bawubiuza sibona siwuthabisile umuzi noba wamfundisi yeka sithi wona zulu ziyashayela ziyabuya japhile emathengisi khondo lenkomo emnyama yakwamzilikazi ushathi isimbe sendaba iklehlaka elizalo bambo amacofana mina ngumfundisi afundisa ngafundile ungalanje sempela zakho intombi engasisazodlela ukwena ungalowo baqoda wangafundisela njengokubana nyomnako bokwazi umuzi bemkhulu akusuye umthandi kuphela nabaqoda balo uthi umuzi bemkhulu ngoba ufuna ukuba ngayedwana ngizoshaya kancane ngifikelele kwantombi ekhaya komame ngifeguca kusama ngimemeza umkhulu libasiza intombi esokeni sizitha zami ikhulu usuku losuku silingithumela kabantu uzokwamshakathi lasho kwabili kathathu athwale izandla ekhanda intombi yakwathi umoya thi shwele ndilozokulunga kathi sinde kanjani umntana mifeya ndawona badala madoda ahlale kanye landelana njalo basimile njalo bangempelisu kodwa sesifike isha wentambo hawu nakho ucisha ngukhohlwa wemnganami awutshele ngokutyala weyifuna imali yakho vele noma sikade senisho usiboboza ufokamkise phansi lemsinga kwenzenzela isifundo lo aqasha wathi akakubizela abantu bezesomhlolo okwenzela apha ekaniliji heyi futhi wena uthi abazoqolozela imoto yakho lowo ibhandizo mnumzane baziyahlala ibukwane nawo lowo bagijima abantu benkosi bagcwala ipaki kanti ababuzange kanti usuthathe le nto yakho idla abantu bengakonwa yicisha emakhaleni yakufufuthakisayo kufaka phakathi nje emavita begcwele abantu betheqhu uthe singazelele uthatha amagxatha amabili amathathu uthi ukubukela esiteji uphazamisa iy'nto zabantu babuza bababaza stage manager bathi cha awudingeki lapha wazonganiseshela phezulu umabiyela intombi esibhono yathi yehani bafani sebehithi basaqhamuka nogada baxabuna babamba ngothenabo bakuthela iy'mpama bakuphotha ngaphansi kwesiteji bakwamukela ngevuza abanye wayishiya uthe usuthi ubekile ngibesenza isithimba njengenkosi yomasikande ngathi Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Sathwala phezulu sacishe sakwasana nalenzizo nakusibamba la phezulu sacishe sakwasana nalomfana nakusibambele phezulu sacishe sakwasana nalomfana
enkawu bonke nofela unyawo zimankatha zimankatha neseba nesonto kusika nehlobo ingoma bana bathi bayiloma kaphezulu wathi wadala nje mshana umhlaka dadewethu babheke zobheka ukunicela ungaphili nabo vele umoya wakho la emqini so yeshe babheke nakho ngisho ngikhohlwa ngisangikhumbuza siba ngani mina na namakhehla amabili kema sengakinile manje yini enza ukuthi nihambe ningivalela kuyo yonke imicimbi lena angithi nanifuna ukudlalisa kulabo MC bena abaphuphi ngithi angidlale khona emcimbini yena egcwele udaba yes singigcoka ngenza yonke ngisho ngoba njalo mangishaya ingoma yami emnandi bangibuka banginyamkoloze njengomfazi waliwe esenjini kazinganinzi washo ufana mncane udlala sebenzile ufana kakhumala phansi kola sengikhulula ngamxosha khona udlala kanjalo nje mfana ozumbambeko ubengevela abantu abangibona ongqathi ngebe wenza wesehleka nje uthama mfana kanjozi umlande phansi kola semdletshweni wasekhulu mshana akukho nami engqondo yengathazwa amazwi ekhethela mundala bedebethe ngamasa phansi bamoza mhlawumbe uyophela amayithi kimi woba yena nje mshana abantu abanomona vele umona udalela izweni futhi asikho ngothi imoto emlengo ngothi ehamba wayesehleka nje isikhopha senkabe enkulu emdala kumalo umuntu wena asethi hayi yele ekhathi yomdletsheni ngiyayibona uyakhumbula losokhona ngomnyaka wama-19 ukuthi ifike yakhathi eshaya moya kela ubephinda kuqededengene intaba enza kubo phansi engangale emdletsheni yikho lapho la ijabuka khona mntama msungazonda nje mawuzonda mna nginona zonke lezitshela mina uphakela amavukana Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Mina ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ya ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola yemalo yemalo awushemu ngilibiza ngudlame ngalithola khona la mpema ngilibiza ngudlame ngalithola khona la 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 ngilibiza ngudlame ngalithola lapha emculweni ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola into engayithola into engayifika lana hawu ukhuluma ngiyakwazi awushemu ngidlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame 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 ngalithola into engayifika lana into engayishiya lana into engayithola lana ukhuluma ngiyakwazi ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola khona la ngilibiza ngudlame ngalithola into engayithola lana into engayifika lana ngayithola lana ngingenaphi mina uhlulele mfana wasemdletsheni etalapha sekunabekelisa siyindondo lezi yewe madoda athi thula ngiyawola bemgodini konzema